Biz əvvəl daha Səbbahı Allah rəhmət eləsin. Ondan sonra Ay bəy idi. Mahmud bəy. Məhəmməd. Məhəmməd. Ruhu şad olsun. Ondan sonra Ay Fikri idi. Ruhu şad olsun. Ondan bax. Şey Fikri. Hə. Ondan sonra Ay Vasili gəldi ki, mən onunla da var idim. Har oynurdu siz o zaman lap qədim. Lap gəldim mən hafta Hafbək. Yəni onda da elə cəhərən can. Nardı, onda ki bir sorumlu bir sarseseydi model. Yo, mən o sarsesede Akbəlki Vəsət oynardım. Müdür kimidi onda? Ay Fuladiyun. Ay Fuladiyun Salih. Salı 50-də, 50-dən 55-ə qədər 56. Dəhi 50. Bəli. Hansı post oynardı? Mən əlbəttə üçün fənni bazı idi. Ay Böyük Səbbah, ay Məmməd Bəyati və ay Hüseyn Fikri. Mənim mürəbbilərim idi. Üçün fənni bazı idi. Ay Məzlumi idi. Abbas Qaragərdi, mən idim. Üçümüz forvard oynardıq. Cami Taxt Cəmşiddə. Ta 56-cə. 56-də də kompresor cihazı ilə təvavüt elədik. Getdik dəstədə o İrana ki, Gecə futbol tətil oldu, inqilab oldu. Ondan sonra Team Təbrizdən oynamışam. Getdim. Əvvəldən tiraşorda. Mən əvvəldən yox, təvəkkülü timindən oynamışam. Ondan Təvəkkülü bu kibrit təvəkkülün kimi var. Maşallah. İranda əvvəlin başqahı İran təvəkkülü idi. İranda ha, nə ki Təbrizdə. Yəni binamı təvəkkülü Təbriz idi. Bəli, ondan sonra tiraşora gəlmişəm. Özün gəldin ya məsələn bir sizi hesab kitab Pursəmədi var idi, müdiri var. Səməd Pursəmədi. Qəşəng. Səmədi, bəli. Mən Şah Şimalda ay Furuğ idi, ay Səlim idi. Bunlar mən 3 ay keçdim, qovluydum. Mən axşam zad elədi ki, gələsən. Parti varlıqsat yox. Biz özümüz xodumuz xodcuşuq. Cəmaət nədir gələrdi tiraşora? Onda da elə traktor sazının tamaşası çox idi. Bağ şimalı. Bağ şimal dolardı. Bizim məhəllə əslən tətil olardı bax. Supermarketlər, hər yan dərdlər gələrdi. Sizə buyurardı şarigilər. Biz üç qardaş oynardıq traktor sazda. Əyyub Şariki. Yaqub Şarigi ki mənəm, İsmail Şarigi. İkisi də fot eləyir. Yo, Əyyub fot eləyib, qalır elə. O Vişar da Təbrizdə olar. çox yaxşı. Allah səlamət eləsin. Əsli rəqibimiz kimdir torpaqlarda? Maşın sazı. Əsli rəqib maşın sazı. Sazı idi, rəqabət maşın sazı ilə. Xoş xatirə və qol bir də Kirmanda idik. Ay Miməcid özümüzə bir qol vurdu. Bir Məcid Nazimi. Allah səlamət eləsin. Yo, ay Nəzəri də davərimiz idi. Cam Taxtəmişdə davər, beynəlmiləl davərləri. Və ay Pursəmədi deyir Təbrizdən bu qeyrəti var ki, tirəşli timində yap belə candan keçmə topu. Da biz gecə yarısı yatanmıydıq da, o qədər qaçmışdıq. 3-1-ə utduq, gəldik Cam Taxtəmişdə. Adi tiraşlar İranda əvvəl olubdu. Ehsası buyurasan beymanı bir qədimi vərdişkar. Bəli, mən xanivadəm və Allah öyle nəzərimizdə dədənənəm də tiraşlı özüm də hududən əl. Tiraşturçu yəni belə. Yəni sürən. Təbrik ərz edirəm kulli tamaşagarəni İrandakı tiraşlı sürənlərə canım da qurban olaram.